Abangin siya mi palipan kailangan siya katawid tanurong na siya kaya siya ku mga tao siya ko kinipantagniran siya ko mga ingaran o Allah agus siya mga sifat o Allah siya mga tao ko kinipantagniran siya ko mga ingaran o Allah agus siya ko mga sifat o Allah na piklasisiran kapag tiroon tanong apat ka klase udi na 5 ka klase sa mga tao. Siya ko ay makna niyan na kinipantagniran kung mga ingaran o Allah o siya ko mga sifat o Allah. Paganiron ang mga tao kung kinipantagniran kung mga ingaran o Allah o siya mga sifat o Allah na mga tao apirat-tiran so langulangwan o sifat, langulangwan o ingaran, miya aloy si ko Quran, agu miya aloy si ko hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Syagiyang ko to kya parati iranun, na dairan piaratiran sumaanan niyan. Sa sadin siya ki aloy niyan si ko Quran, uli na ki aloy niyan ko hadith, amaana, nagitud ni piaratira nagyang kuto makna niya. Sa dairan panawila, dairan panagindaan, dairan pa pakambulawasya, dairan narupaan, agyang kuto ay makna niya na mga ingaran o Allah, agus yung mga sifat o Allah. Giyang kanan ang mga tao, naginan yung mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaso mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung kinipantagniran, kung mga ingaran o Allah, agus yung mga sifat o Allah, na siya din siya kaya aluyang po Quran, kaya aluyang siya ko hadith, na piratiran siya makna niyan. Ugay inagyan ko to kaya paratiran ko makna niyan, na deran siya gindaan, deran na pangibaratan, dairan pakaprupaa, dairan pakambulawa siya. Agiyang ko to ay makna niyan na mga ingaran. Wallah, udi na mga sifat o Allah. Gitu siya bab, asyo, miya aloy na siya, Imam Malik na iniisyon. Agiyang ko to al-istiwa, kakagim, miya aloy siya sa Quran, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Na iniisyon ko Imam Malik. Anto na imaan na agiyang ko to istiwaro. Oy. Na ini simbagu Imam Malik na tigi na siyo kaparatiya asan kumaanan yan na wajib. So istiwa na sumaanan yan na katawan sumaanan yan. Kabasyanan amarayag si ko mga Arab. Aging ko taptirun istiwa. Kana uba basya adi siya sabutan. Kabasyanan asa sabutan o mga Arab sumaanan yan. Na marayag. Na siya kaparati at tanurun, kaparati aw na wajib. Ugiid na siya, rupaan yan, buntal yan, na majhul. Ayaw maana niyan na may ibinurkitan. Agiyang kutuwa, rupaan ang kutuwa istiwa. Giyang kutuwa, kamamataan ni siyang kutuwa, mambubuntal yan, maprorupaan yan, na majhulkitan. May ibinurkitan. Uy ka, mi aluita no siya miyuna, asyo katawi ko sifat na kailangan akatawan syudat. Kau di nga katawi syudat, na di nga katawa so sifat. Na sabab ko di tanu katawi ko dhatu Allah, na di tanu kirupat so sifat yan. Na gitu sabab asyo kay ibnur kitan o dhatu Allah, na dataru tumambusyo kay ibnur kitan o kamamataan ni rupaan o mga sifat o Allah. Na gitu makna ang gusto tigo Imam Malik, aso kaif na majhul ngo tarupaan yan na may ibnur kita di tanu katawan wasu'alu anhu bid'ah nagyang ko to tipagisi enun o muslim na miya kanggal siya bid'ah oy kakagya o pamalagyan ko takipagisi yan na ayini yan nagyang ko to shay ada okit ang ko ada okit akakasimbagaw da okit akakatukawi kisa diyan ko to ay makna niya na simbagyan. Oy, kakagigyan ko to ay makna niyan na
syudhatian na ditano katawan, di maibinur kitano, na sumambusu sifatian na makna niya na maibinur kitano, way kan detar syudhat, agus way makna niya na sifatu Allah. Na siya wapro na giyang kutaki pagisi na kaon, na miyakang gulaw laka sa makna niya na bidaa, kakagi ay iniisya ka ng kutwa siya'y ada okit, da simbagian, da okit akakasimbagaw. Na simbagan na kapan, nagyang ko ta isimbagaw, na ayak isimbagaw, na makapanggulaw laka sa di kasusyo ato Allah. Owa. Na giyanan ipaganay si isagyan ko ta mga tao, o kinipantag niran si iku mga ingarano Allah, agus yung mga sifatu Allah. Owa. Siran yung mga sahaba, wa Rasul sallallahu alaihi wasallam.